Musik erkor zu einer musikalischen Weinprobe. Und dann haben wir überlegt, vorhin der Chor aus Hof, das war ja schon mal super. Und wir haben gedacht, okay, was machen wir, was machen wir? Und jetzt wechsle ich mal die Sprachebene. Ne? Da haben wir gedenkt, was kennt man jetzt, was kennt man da jetzt mal singen? Ne? Und dann haben wir gesucht und gesucht und dann kam so ein Vorschlag, man kennt jo emol was mache, so uff Pälzisch. Ne? Und dann haben wir, was lachst du? Was lachst du? Man kennt ja was mache uff Pälzisch. Kennt irgendjemand von euch, also ich kann's net, ne? Ich kannte die nicht, die Pälzer Country Band? Ah ja, okay. Dann musikalische Horizonterweiterung nicht nur für mich, sondern für alle. Also ich weiß nicht, wie die Winzer über Schorle denken. Okay, sehr gut. Sind wir schon mal gerettet? Sind wir schon mal gerettet? Also ich gehe sommers öfter mal wandern und wenn du dann so 25 Kilometer gemacht hast und dann eine Rieslingschorle, ne? Wow. So, und es lohnt sich mal auf den Text zu hören, weil da hat jemand ein Lied gemacht aus dem Leben, über das Leben, für das Leben. Schorle rään. Geschtern war ich uff'm Worschtmarkt. Bin erscht frieh am Morje heem. Wie ich endlich in meim Bett war, do han ich geträmt, dass es Rieslingschorle rään. Ich han geträmt, es gäbe Wolke, es war ganz duschter, die sehn wie dumme Gläser aus. Ja, gestern so was. Und wie's dann anfang hat zu regne, und frog net wie, kommt aus denne Wolke Rieslingschorle raus. Schorle rään, Schorle rään. Schorle rään, Schorle rään. Schorle rään, Schorle rään. Ich han geträmt, ich steh nackig in dem Schorle rään. Da war die Gass voller Mensche.